Pikkunarluinnartoq naggasissallugu minutsit 20 kingulliit ingerlatissallugit B-67 Nuumminngaanneersoq aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq maanna piareersarput. Muminnermi B-67 ataaseqaqqalluni siuaqqavoq, Nagdlunguaq isertitsingajattaraluarluni suli maannamut isertitsinngitsoq. Patrick Uteri Frederiksen B-67-ermiuni isertitsisuuvoq. Unammineq erniinnannguaq aallarteqqissaaq. Tassa qaannarsinnaagunarpugut sungiusarnissamut tunniusimalluni sungiusartuarnikkut pitsaassuseq taama qaffasitsigisoq anguneqarsinnaavoq. Ukua minutsit 20 siulliit takutitaat. Ukioq manna futsalimi pissartanngorniuttoqarnerani pitsaassuseq aatsaat taama qaffasitsigisoq takuarput. Assorujussuaq neriuppugut aamma sineriassuatsinni aammali nunatta avataani isiginnaarutikkut malinnaasut aamma pissangatitaalluaqisut, aliikkusersorluarneqaqisut, maani Inussivimmi isersimasut taama misiginissaat qularutissaanngilluinnarpoq. Aamma Inussivik inoqartorujussuuvoq. Ilaana. Iserneq akeqannginnami aamma uani Inussivimmi aaqqissuussat suugaluartulluunniit nunatsinni pissartanngorniunnerugaat taama tamakku akeqarneq ajorput. Taamaattumik inussiumagaanni tamassa. Aap. Aamma unamminerup tullia pissanganartussaavoq. Suu, T-41 N-85-ilu aamma unammisussaapput kikkut puljip aappaaniit semifinalimut anngukkumaarnerannut aalajangeeqataasorujussuaq unamminermi tullermi pisussaq aamma qilanaaralugu utaqqivarput. Unali aamma aallartittussaq pissangaqaluta utaqqivarput, minutsit 20 kingulliit aallartissapput. Tassa Inussivik kiattorujussuummat matorsuaq ammarlugu silaannarissartoqarmat taanna matuneqareeriarpat taava dommerit Joshua Poulsen aamma Nikolaj Mathiussen siggarnissaminnut piareerumaarput. Sulisut matumatulaarsigit. Unammineq qanoq sakkortutigisoq eqqarsaatigigaanni arlaannaasaluunniit muminnissap qanillinerani frisparkit arfernata pineratigut straffi qanillinngilaat, taama unammineq sakkortugaluartigisoq taama toreertigisumik ingerlavoq. Tassami toreertoq imaluunniit kisianni sakkortuvoq aamma. Suu. Ima siggassutissatut ilimagineqarsinnaagaluartoq aamma siggaanneqarneq ajorput. Aap. Taamaammat sakkortutippaat una unammineq. Suu. Tassa minutsit 20 kingulliit aallartipput. Aqqa Lyngip Søren Kreutzmann arsamik ingerlassiniartoq akornusermagu sinaaniit B-67 arsamik aallartitsisussanngorpoq. Tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa aamma ajunngivissumik iserteriarpaa. Arsaq sinaatigut anisimavoq, taamaattumik B-67 arsamik aallartitsissaaq. Sumiiffiama una ulorianarpoq. Ilaana. Kaali Fleischer. Niels Patrick Jensen. Maannakkut Henning Wind isersimavoq B-67-ip måliini, aamma taanna siuaqataariataarsinnaasarpoq. Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq. René Eriksen Petersen. Aamma muminnissarsioqqullunga assut arsarluarpoq ini. Aap, pisarnermisut. Mål napasua aamma eqqoriluaqaa. Suu. Ajunngivissumik Patrick Uteri Frederiksenip pivotitut atorfissaa atorlugu. Aap. Ajunngivissumik una sanarfileraluarpaat. Lars Reimer. Bo Bernhardsen. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq, kisianni B-67-ip uani parsiaanera saffasittorujussuuvoq. Aap. Saffasittorujussuuvoq. Max Villemonsen. Sakkortuillaanngitsumilli misilikkaluarpaa. Atermiittoqarami orlaffiusinnaasumik annoraminiaqqamik taanna peerneqareerpoq. Philip Holmene maannakkut taama isersimaqataavoq. Max Villemonsenip arsaq ulorianartumiit piipallaannarallarpaa. Målit uniulaarlugit Bo Bernhardsen isertitseriaraluarpoq. Nick Reimer. Ari Hermann maannakkut periarfissarsiorpoq. Sinaaniillu B-67 arsamik aallartitsissaaq. Nick Reimer. Bo Bernhardsen. Tassa Mads Poulsenimut. Sassarterfigivallappaat uani. Periarfissaarutsinniarsaralugu. Victor Felberg periarfissarsiorpoq, aajuna periarfissarujussuaq. Unali Niklas Johansenip asserluarpaa. Mads Poulsen suli akiuttuarsinnarpoq. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Periarfissarujussuanngortilingajakkaluarpoq aatsaannguaq Niklas Johansenillu tamanna asserluarlugu. Suu. Assut målit paarilluarpai. Taanna unamminerni peqataaffigimmini pingaarnertut sulaasartuunngikkaluarlugu pikkoriffigivaa. Tassami soorlu aamma soorlu apereqqajaannarsinnaagaluarpoq arsartutut amigaataanersoq kisianni. Aap. Målini. Suu, taanna. Iluaqutaalluaqaaq. Ari Hermann. Max Filemonsen. Kingusinaarfigineqarpoq una. Aap. Victor Felbergiminngaanniit. Imminnut oqaasertalersuuterujoortarput. Aap. Naammassippanaasi imminnut peqataakkutoorumaarlutik. Aap. Kisianni Maxi tunnermini tuimigut annerpasilaarami. Niklas Johansen. Lars-Erik Reimer. Kaali Fleischer, Bror Bernhardsen. Sassarteriartuaaginnavipput B-67-ip assersuisui. Aammalumi taanna assersuiniarnertik iluatsillugu. Victor Friedberg. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Eqqissiimigallartuusilaarlutik aasiit arlaannik iliuuseqaritaassagunarsipput, aajuna Angutivik Gondel Colin. Nick Reimer. Periarfissarujussuarmik tunigajalluinnartoqqissaarpaa. Suu. Victor Friedbergip. Aqqa Lynge. Victor Friedbergimit arsaarneqarpoq. Inutsiaq Davidsen isertitseriarpoq, måli taama ajunngitsumik toqqarpai. Nick Reimer mianersoqqussummik muminnissaq sioqqullugu nittaavigineqarnikuuvoq qaangertinnermini. Taanna unitsitseriaanini pissutigalugu. Niklas Johansen. Kaali Fleischer isertitseriarpoq, måli napasuat eqquinnarlugu. Carsten Møller Andersen, Søren Kreutzmannimut, suululli una angumerinneqalaarpaa. Allaat arlatik unikaallattuusiniariartut sillimananngitsorujunnik iliuuseqariataaraangamik. Niels Patrick Jensen Aqqa Lyngemut. Lars-Erik Reimer. Sukkasuumik B-67 saassussiniassanerluni Patrick Frederiksen. Jan Eriksen Petersen. Saalartuminngaanniit Aqqa Lyngep una arsaq piipallaannarpaa. Aap, uani pisinneqarami. Taakkua aamma siornatigut. Imminnut sammilaartartuupput. Apullatsialaartaramik. Aap. Nateq aallartinneqaqqaalaarallassaaq. Minutsit arfineq-aappassaat aajuna ingerlalerikatappoq mumereernermi. Carsten Møller Andersen. Patrickimut. Peter Bernhardsen, qanormita. Taanna Søren Kreutzmannip atornerluarpaa. Periarniartuusaaqattaarnera soqutiginagu ima. Aap. Ingerlaqatigiinnaat. Nikeriaqatiginaveersaalaaginnarlugu. Arsaq attoqillalaaramiuk. Tassa minutsit arfineq-marluk siulliit ingerlareerikatassimapput. René Eriksen Petersen, Max Filemonsen piareeqqissimavoq. Naallerneqarluni tunnermini tuimigut ippigisaqalaaleraluarami. Maanna isersimaqataaqqippoq. René Eriksen Petersen. Max Filemonsen. Pipallaarneq Søren Kreutzmann isertitseraluarpoq, måli taama uniorujussuanngilai. Mads Poulsen. Aamma arsarluaqattaarpoq Mads Poulsen. Bo Bernhardsen. Pakaatigialluinnaqqissaarpoq. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Qanorluunniit pisoqaannariaaffiulluni una unammineq ingerlavoq. Måli isertoq ataaseq Patrick Frederiksenip isertippaa. Ari Hermann tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa, aamma måli toqaraluarpai. Teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq Inutsiaq Davidsen. Uutinik Kundal Kolding. Maannakkut periarfissarsiorpoq. Arsarli sinaatigut anivoq. Carl Louis Sandgren. Arsaarsinikku Ari Hermann siumut ingerlassinissamut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Minutsit qulingiluassaanni maanna killereerpugut. Max Filemonsen anigallarluni Karl Fleischer isertinneqarpoq. Lars-Erik Reimer. Karl Fleischerimut. Arsaq eqqornerliungaatsiaramiuk. Niklas Thorstrup Johansenip. Taama pisarnera akuttusoorujussuugaluarpoq. Ari Hermann. Maannakkut arsamik ingerlassivoq. Minutsit qulingiluannut aajuna ingerlalereerpugut. Tassa Nagdlunguakkut assersuiniartarpunga qeqqata tungaanut killeqarlutik. Aap. Taanna qeqqani. Alleriarnissamut akunnattuulaaraannguarpoq. Aatsaannaqaqqalunga. Tamanartumik piipallaannarlugu. B-67-ermiunit attoqqillanneqarsimammat Nagdlunguaq arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Lars-Erik Reimer. Kaali Fleischerimut. Niklas Johansen. Ari Hermann. Maannali Niels Patrick Jensenip akimmisippaa. Minutsit qulit amigaataalerput. Unamminermi pikkunarluinnartumi. Tassa aamma Nagdlunguaq isertitseriataassappat suli unammineq sakkortuseriaannartussaassaaq. Taanna B-67-ip semifinale qulakkeereernikuuaa taanna tassa B-67 qulinut iluanik pointeqarami uani puljemi. Kisiannili I-69-ip Nagdlunguup ingerlariaqqinnissaanut una pointinnannissaq uani unamminermi nalilerujussuusinnaavoq Nagdlunguup ingerlariaqqinniarnissaani. Carsten Møller Andersen, Søren Kreutzmannimut. René Eriksen Petersen. Aajuna tassanngaanniit timmiinnarsinnaavaa. Niklas Johansen. Lars Reimer isertinngeqqalaarpaa periarfissarujussuarmik Niklas Johansenip tunigaluarpaa. Niklas sukkasoorujussuarmik sinaatigut aallarussisoq arsaarneqarneq ajulerami. Kakkaak periarfissaq Nagdlunguamut anginerusinnaanngilaq aatsaaginnaq. Tassa taama. Unamminermi taama naligiiffiutigisumi. Aamma taama paasinartumik aamma Lars Reimer ugguarpoq. Suu, kisianni aamma ila tunniuteriagaq sakkortuvoq. Aap. Imaasiallaannaq målit taama saaniitsigisumut. Aqukkuminaakkami. Suu. Kakkaak sukkaq siumut ingerlakkamiuk. Suu. Søren Kreutzmann. Tassa minutsit qulingiluaajunnaareerput unamminerup naammassinissaanut. Henning Vind periarfissarsiorpoq. Aajuna Carsten Møller Andersen. Søren Kreutzmann isertitseriarpoq, målit uniorlugit illuanut Niklas Johansen aallareeraluarpoq. Målit napasuata illuanut inisseriaraluaraa Søren Kreutzmannip. Niklas Johansen. Målmandip ingerlaannaq måleriarniarnera tassa akornusersuballanneqarpoq. Aap. Tassa Carl Louis Sandgrenip nissuni patilaartarpaa. Nujaartoornikuugami kisianni iligiinni pisariaqartinneqaqigami misilippaa uani unamminermi unammeqataalluni. Mads Poulsen isertinneqarpoq. Iliminilli tungisaqanngilaq. Taama akikitsigisumik annaasaqarneq aamma Lars Erik naammagerpasinngilaa. Ilaana piumasaqarnikkaarujussuuvoq iliminut. Aamma imminut piumaffiginikkaarujussuuvoq. Joo. Inutsiaq Davidsen. Victor Fielberg. Taannalu Fax Filemonsenip akornuserpaa. Aamma målmandiminut piumasaqarnikkaarujussuuvoq. Ilaana. Kisianni suli Maxip tuini aalatilaartarpaa. Taanna, suli torujussutiginikuusani naallerneqarnermini. B-67 arsamik aallartitsissaaq. Dommeri suaartarpoq tassa imminnut paarinerminni ajattaattaramik. Tamakkua Eqqarsaatigalugit dommerip suaartarpaluppai. Una ungasia. Målimiittuusoq siuangaatsiaqqammat Mads Poulsen misiliigaluarpoq. Minutsit arfineq-pingasuujunnaareerput unamminerup naammassinissaanut. Massakkut sassarterlutik Nagdlunguakkut. Tamaavimmik. Nick Reimer maannakkut isersimaqataavoq. Bror Bernhardsenimit naallerneqarpoq uani takanna nassuni tigummivaa. Tassa aamma ajoquseqqanermik aqqusangaqarnikuuvoq Nick Reimer. Ajorneruallaarsimagunanngilaq. Aap. Aamma anillanngilaq. Aap. Anillanniarpasinngilaq. Marlulisut taakkua tunniutiinnarusunnginnikkaarujussuugamik. Aap. Taama pisoqarnera takornartaanngilaq. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit amigaataasut Niklas Tostrup Johansen siuariataartoq. Max Filemonsenip una timiminik asserluarpaa. Aammalu arsaq aninani. Ulorianartumit Mads Poulsenip tamanna piipallaannarpaa. Talerpiugami taassuma saamiata tungaatigut ingerlaniarnera uani akornuserpaat. Tassa sassaqqapput assut, sassaqqanerminni akornusillattaaleqqavaat Nagdlunguaq B-67-ikkut arsamik imaat ingerlatsiniartut. Aamma taanna pisariaqarami. Suu. B-67-ikkut arsaq kaaviserusaarsinnaavaat minutsit ingerlatinniarlugit. Sassartaarfigineqanngitsuni. Uani ikaniatungaani susoqarsimanerpoq. Tassa imminnut sakattaakkamik. Aap. Lars-Erik Reimerip Ras Ikila Abelsen tunisassanngorniarnermini sakakkaa Juarsuaq Poulsenip nikorfaffiata eqqaralaannguani taanna siggassutigineqarami. Dommerit qungujulaarlutik oqaluutilaartarlugulu. Minutsit arfinillit sekundit 30 amigaataapput. Aamma periarfissarujussuaq. Ras Ikila Abelsenip Nick Reimer tunniussaa isertippaa. Eqqumaffigineqanngitsoq. Sukkasuumik. Tunniussaq isimmiinnarianngorlugu Ras Ikilap arsalerillaqqinnermigut aajuna. Nammineq isimmiinnarianngorlugu sakkortugaluaq inissilluartorujussuuaa. Taama B-67-imi isertitsiniarneq ajornakusoortigitillugu. Qanoq marlunnik målerniarnissaq ajornakusuulaassaaq. Tassa taanna Lars-Erik Reimerip periarfissarujussuarmik pissarsigaluarnera isersimasuuppat soorunami assiliaqallarujussuusimasinnaagaluarpoq. Minutsit arfinillit amigaataapput. Kisianni tassa suli periarfissaqarpoq. Taanna. Aamma Nagdlunguakkut taamatut nikalluutigalugu tunniutiinnarnavianngillat. Niklas Johansen, Kaali Fleischerimut. Aqqalu Inge. Periarfissannguutinnginnerani ulorianartumit Vittus Querfeldtip piipallaannarpaa. Lars Reimer. Tunniuteriakkanilu iluatsinnagu. Minutsit tallimat sekundit qulit amigaataapput. Jack Henriksen Petersen. Arsamik aallarussilluartorujussuugaluarpoq. Niels Patrick Jensen. Tigoqqarneqangatsiarami. Aajuna kiataatigut tigummigamiuk. Minutsit tallimaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Søren Kreutzmann. Una frisparkiusimasinnaasutut nalilerneqarpoq Kaali Fleischerip René Eriksen Petersen tunniussareersoq ajammagu. Nallunnguup frisparkertitsinerisa sisamaat. Minutsit sisamat sekundit 44 amigaataapput. Aamma taanna marluk ila. Aap. Frisparki marluk periaannaapput. Taamaalilluni straffeqartoqassalluni. Aajuna frisparkertitsinerit tallimaat. Tassa sekundialunnguaannaa. Aap. Tassa dommeri siggarluni ilisimatitsissaaqarniinnaq. Frisparkertitsinerit una aallarterisoq naammasseriarpat takanna sassarluni ilisimatitsissalluni piareersimavoq. Patrick Frederiksen. Lars-Erik Reimer. Isiginnaartut ilaata matungaarsa qanoq manngertigisinnaasoq. Kaali Fleischer, qanormita iliorniassappat. Niklas Johansen. Målip tungaanut taassilaaruartoq Kaali Fleischer pangamoortarpaa Patrick Frederiksenip aamma arsaq. Nateq allarterneqaqqaalaarallassaaq. Minutsit sisamaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Straffinnguutingajappasissinnaaluarpoq una pissanganarsileraluarpoq. Kisianni aamma akikingajissalluni taamatut nalilerneqassaguni. Patrick Frederiksen. Tunniuteriakkali iluatsinnagu. Tunniuteriarnerliukkat pingasut sisamaapput piffissap sivikitsup iluani, Nagdlunguarmiuni. René Eriksen Petersen, Patrick Frederiksen, Aajuna Søren Kreutzmann, aammalu René Eriksen Petersen tunilluataaqalugu. Ukioqatigiilluarnikkut. Pointit pingasut B-67-ip Passiarsiarisussanngorpasippai una. Kivippaajaasta. Aap. Henning Vind måleriaraluartoq Patrick tunilluataaraluarpaa. Søren Kreutzmann. Niels Patrick Jensen isertitseriaraluarpoq. Kisiannili B-67-ermiunit attoqqillanneqarsimavoq. Taamaattumik teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Nagdlunguup arsartui amerlanngitsut minutserpassuarni unamminermi pikkunartorujussuarmik isersimasut kakkaak qasujaassutsikkut piareersarsimapput assut. Minutsit marluk sekundillu 38 amigaataapput. Tassa aalajangersimasoqqissaaginnaat tuinnaavippaat. Suu. Kisianni tassuuna unamminerit ingerlaqqinnissaanni aqagu suli unammineq pissanganartorujussuaq pisussanngorpoq, straffik ungasinnermiit. Aap. Una pissaaq. Naammagittaalliutigigaluarpaat arsaq pineqartoq. Nick Reimer sakkortoorujussuarmik isimmitsisartuuvoq, tassunga una straffe ungasinneq piukkunnassuseqarpoq. Kisianni René Eriksen Peterseniuniarunarpoq. Tassannga isimmitsisuusoq. Dommeri sikkarpoq. Målilli uniorlugit René Eriksen Petersen isertitseriaraluarpoq. Minutsit marluk sekundillu 22 amigaataapput. Kakkaak. Niklas Johansen. Aamma unamminerit ingerlaqqinnissaanni Nagdlunguami pingaaruteqarsinnaavoq uani unamminermi B-67-imut isertitsineq misigalugu. Aap, tassami. Ukua illersullaqqissut målmandigissullu isertitsiffigisimanissaat pingaaruteqartorujussuusinnaavoq unamminerit ingerlaqqinneranni imminnut unammeqqittussanngussagaluarunik. Aqaguli semifinalimut angunniunnertut taasinnaasatsinni Nagdlunguaq Young Guns Futsalilu unammissapput. Taanna nalunaaqutaq arfinermut aallartissaaq. Kvartfinalitut taasinnaasarput. Team timeout Nagdlunguarmiunit piumasarineqarpoq. Minutsit maanna marluinnanngorneranni. Puusini ammagami ila, puusini ilaaginnaq. Uanga qasiniartuusaarlunga saneqqutiinnassavara arsaq. Taava imanna qanormiartuusaarlunga saneqqutiinnarpugut toqqaannaasallugu. Kisianni satserniaqina akava maaniippoq. Målini toqqaannaannarlugu. Indfakkiutta. Uanga uannisunga. Aap. Aap. Ajunngilaq. Suu. Taava aqisiniartuusaarlunga saneqqutiinnarlugu. Puusini bagerst nuliinnarlugu. Uanga bagerst nuliinnarlugu. Aap. Uanga utiinnassiutit ingerlaannaq. Ila. Kataangasiusut kataalaarpata. Tunioraateriaaseq Nagdlunguarmiut eqqartorpaat. Arsaannerup iluani aamma paasinnillaqqittuinnarsuugamik. Piffissaq annertunngilaq paaseqatigiippallapput. Minutsit marluinnaapput. Lars-Erik Reimer. Kaali Fleischerimut. Ari Hermann. Uani arsap peerluannginnera atorluarlugu Ari Hermann isertitsivoq. Aap. B-67-ip ajugaasussanngornera suli nequssisorluarnerullugu. B-67 isertitsivoq, isertitsivoq. Nummer 10, Ari Hermann. Tassa SAK unamminerni allarniutaasuni B-67 unammeqqissanngilaq, aqagu arsassanngillat. Nagdlunguaq aqagu Young Guns Futsalimut tassa kvartfinalimut taaneqarsinnaasumik unammisussaassaaq. SAK-kkut isertitsivigisartagaat suli Nagdlunguakkut isertitsivigineq ajuleqqavaat. Aap. Periarfissat takkuttaraluarput. Aap. Iluatsinngeqqalaaginnartarlugit. Minutsi ataaseq sekundit 20 amigaataapput unamminerup pikkunaqisup naammassinissaanut. Aap. Tassa Nagdlunguaq frisparkilioqqissappata aamma ungasinnerusuminngaanniit isertitseriartoqaqqissaaq. Dommerit piareerlutik saammissaat. Isimmi utaqqisaaginnalerpoq. Nick Reimer. Tunniusseriakkaminik iluatsitsinngilaq. Uani paatsooqatigiikkami. Suu. Aamma una tassami angusinnaanagit naluinnaareeramikku. Ari Hermann uani periarfissarsioqqikkaluarpoq. Allarterisoqaqqilaarallassaarli. Tupinnanngilaq allarterisoqartariaqartarmat unammineq tamaviaarfiusorujussuaq muminnermi B-67 ataaseraqqalluni siuaqqavoq muminnissarsioqqullugu Patrick Frederiksen isertitsisuulluni. Isertitat aappaat, Qassi Ikila Abelsenip isertitarivaa. Pingajuat René Eriksen Petersenip, Søren Kreutzmannip kusanavimmik piareersaatereeraani. Taavalu Ari Hermann maannamut isertitat sisamaat isertillugu. Sekundit 30-erluinnaat amigaataapput. Unamida. Niklas Johansen isertitseriaraluarpoq, suli sekundit 19-it piffissarivaat. Uku Bernhardsen isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Henninginnassu moolerusukkaluarpoq. Tassa sisamassaani. Unamminermi taama naligiiffiutigisumi målmandiulluni aamma isertitsineq. Suu. Imaannaanngitsuussagami. Målit sisamat massakkut nikiassutaagaluarput. Kisianni unamminerup qanoq pissanganartigisumik ingerlasimaneranut tamakkiisumik taanna takussutissaanngilaq. Unammineq naammassivoq. B-67 sisamaraarluni ajugaavoq, Nagdlunguaq isertitsinngitsoq. Kisianni unamminerup sivisunersaa futsalimi unammineq pitsaassutsimigut qaffasissorujussuaq. Aatsaannaq isiginnaarparput. Tassa måli siulleq Patrick Frederiksenip isertippaa. Aavi Naqqaluaq Jyllandip iserteriagaa utersaartoq. Siulliuffigalugu isertikkamiuk muminnermi taanna killiffiuvoq. Taamumereernermi Rassi Kila Abelsen isertitsivoq marloraartillugit ilami. René Eriksen B-67 pingajuassaanik isertitsisillugu isertitsisuuvoq. Taavalu Ari Hermann B-67 isertitaasa sisamaannik isertitsisuulluni. Arsarluartorpassuupput B-67-imi aamma Nagdlunguami. Pissanganarpoq kina uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqagaajumaarnersoq. Kisianni Søren Kreutzmann aamma René Eriksen Petersen arsarluaqaanaasiit. Kisianni aamma ili arlalissuit arsarluartorujussuupput. Uani unamminermi arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqalivippoq. Tamanna pereerpat unikaallalaassaagut, arfineq-pingasunut taanna aqqaninngorpat Inussivimmiit malinnaanerput nangikkumaarlutigu N-85 Narsaq aamma T-41 Aasianninngaanneersoq unammisut malinnaaffigiumaarlugit. Aap, René Eriksen Petersen arsarluaqigami. Aap. Uani unamminermi pikkunaqisumi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Tassa taamaasilluta maanna unikaallakkallaalaassaagut. Nalunaaqutaq arfineq-pingasunut taanna aqqaninngoriarpat Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput aallarteqqissaarput, maanngaanniit ipigaassalaarpugut.